8 décembre 1800. Le pauvre colporteur est mort la nuit dernière. Nul ne voulait donner de planche pour sa bière. Le forgeron lui-même a refusé son clou. C'est un juif, disait-il, venu je ne sais d'où, un ennemi du Dieu que notre terre adore, et qui, s'il revenait, l'outragerait encore. Son corps infecterait un cadavre chrétien. Aux crevasses du roc, traînons-le comme un chien. La croix ne doit point d'ombre à celui qui la nie, et ce n'est qu'à nos os que la terre est bénie. Et la femme du juif et ses petits-enfants implorent vainement la pitié des passants, et, disputant le corps au dégoût populaire, se jetaient éplorés entre eux le suaire. Du scandale inhumain averti par hasard, j'accourus, j'écartai la foule du regard. Je tendis mes 2 mains aux enfants, à la femme. Je fis honte aux chrétiens de leur dureté d'âme, et, rougissant pour eux, pour qu'on l'ensevelît. Allez, dis-je, et prenez les planches de mon lit. Puis, pour leur enseigner un peu de tolérance, la première vertu de l'humaine ignorance, comment le soleil est Dieu luise pour tous, et comment ses bienfaits s'épanchent malgré nous, je leur ai raconté la simple et courte histoire, qui dans mon cœur alors tomba de ma mémoire. Au temps où les humains se cherchaient un séjour, des hommes près du Nil s'établirent un jour. Amoureux et jaloux du cours qui les abreuve, ces hommes ignorants firent un dieu du fleuve. Il donnera la vie à ceux qui le boiront, dirent-ils, et c'est nous. Et les autres mourront. Lorsque par hasard d'errantes caravanes voulaient en puiser l'eau dans leurs outres profanes, ils les chassaient du bord avec un bras jaloux, et se disaient entre eux, l'eau du ciel n'est qu'à nous. On ne vit qu'en nos champs, on ne boit que nous sommes. Ceux-là ne boivent pas, et ne sont pas des hommes. Or, l'ange du Seigneur, entendant ces discours, disait que les pensées de ces hommes sont courts, et pour leur enseigner à leur dépend que l'onde du ciel qui la répand coule pour tout le monde, il amena de loin un peuple et ses chameaux qui voulaient, en passant le Nil, boire à ses eaux. Et pendant que du Dieu les défenseurs stupides interdisaient son onde à leurs rivaux avides, l'ange du ciel furent ouvrant le réservoir, sur l'un et l'autre armée à torrent fit pleuvoir. Et le peuple étranger but au lac des tempêtes. Et l'ange dit à l'autre, insensé que vous êtes, la nuit abreuve au loin ceux que vous refusez, et sa source est plus haut que celle où vous puisez. Allez voir l'univers, chaque race a son fleuve, qui descend de ses bois, la féconde et la breuve. Et ces 1000 torrents viennent du même lieu, et tout onde se puise la grâce de Dieu. Il la verse à son heure et selon sa mesure, en fleuve, en ruisseau, plus bourbeuse ou plus pure. Si les vôtres, mortels, sont plus clairs et plus doux, gardez-vous d'être fiers, et moins encore jaloux. Sachez que vous avez des frères sur la terre, que celui qui n'a pas ce qui vous désaltère, à la pluie en hiver, la rosée en été, que Dieu lui-même puise au lac de sa bonté, qu'il donne ici-bas sa goutte à tout le monde, car tout peuple est son peuple, et tout onde est son onde. Cette religion qui nous enorgueillit, c'est ce fleuve fait Dieu dont on venge le lit. Vous croyez posséder seul les clartés divines, vous croyez qu'il fait nuit derrière vos collines, car toujours celui qui ne s'éclaire pas marche aveugle essentiel dans l'ombre du trépas. Or, sachez que Dieu seul, source de la lumière, la répand sur toute âme et sur toute paupière. Que chaque homme a son jour, chaque âge sa clarté, chaque rayon d'en haut sa part de vérité. Que lui seul, il sait combien de jours ou d'ombre contient pour ses enfants ce rayon toujours sombre. Si la vôtre est plus pure et plus tiède à vos yeux, marchez à sa lueur en rendant grâce aux cieux,
et n'interposez pas entre l'astre et vos frères l'ombre de vos orgueils, la main de vos colères. Pour faire à leur regard luire la vérité, réfléchissez son jour dans votre charité, car l'ange qui de Dieu viendra faire l'épreuve juge le culte au cœur, comme à l'onde le fleuve. L'arc-en-ciel que Dieu peint est de toutes couleurs, mais l'éclat du rayon se juge à sa chaleur. Cette morale en drame retournait leur âme, et l'on se disputait les enfants et la femme.